Brigade mína fáilte go dtí Páirc na Stiofáin anseo gon de Beo agus Craobh Peil TG4 Craobh Peil na mBan áirithe ag TG4 agus an Dara clufa ag Maigh gríomh na bliana seo iad na casa éan nach limit fós go san gríomh seo sinnéad ag Cill Dara an bhuisin sin riine dó tamil Ciarán agus tá clufa sin an chéadcluf acabs a rí sin sin. Maigh le Maigh tá clufa imrí acab siúd hána héin agus tíime siad naimh le lia a cháil siad an clufa sin, so bheith siad súla bua inseo inniuh na foiinn seo Cill Dara tá gimmert gon chéadúid. Sló deasiste brenn an glufa seo tá lá go hálainn agus an Páirc Páirc na Stiofáin brenn Harcín fad an trolóna seo agus tá an dá éan muhead a barg tá rá ahrú éan Maigh ach ní éon ahrú éan Cill Dara tá sitan i gimmert mar ránihid a rud na seachtainna. Má háil Maigh an clufa seo bhil sin áchas go bheith siad amá as críomh na bliana seo agus má rúin siad bhil bheith seanteile acab a gcónaí. Maigh le foiinn Maigh well, mar me tá bhá ahrú orm siúd agus tú siad níos a scáil an sin faoi an second nó ról. Agus sa gcóil ob siúd an tróna seo tá Laura Brennan agus an lína lán chúil captain na fórne sinní Saoirse Lally tá cai gansaí ifid a dó agus si Nicola O'Malley sa Carna Mart sinní captain na fórne. Catherine Sullivan chas cansaí ifid I cead in sin go bhío an tróna seo. Eilís Ruáine chas cansaí ifid a cúig an tróna seo go bhío Ciara Durkin a leacholaí láid agus Daniel Cadwell a cai gansaí ifid a seach. Ífa geirití a láid na Páirc agus Erin Murphy atá néanach léir. Fanúla me cláchna cai de ana gáfa cai gansaí ifid híineag níl sinné cafaí I gimmert nó sinné deirstalaid agus tá Fiona McCair is duna háid siúd. Agus níl ifid I trídeag ífa stantan na gimmert a charid agus is duna háid siúd tá ifid a seachteag sinnéad Welsh. Maria Cannon a cai gansaí ifid cardiaag as Lisa cafaí a chas gansaí ifid a cúdeag go éan Maigh an tróna is seo. Maigh Farrelly an Rachel. Maigh Foiinn Cill Dara bhfuil sa gúil obsúd an tróna seo tá agus stoppa muid le ó an na bhíon. Is garhain túsach le se anna don lí tá sa gúil go Cill Dara sé Fiona Trout gansaí ifid a dóí fa Clifford an lán chúlaí agus Alex Rillan sa cai gansaí ifid cead an tróna seo obsúd. Agus feice muid linn céad a Harlos na bhís Laura Gill a cai gansaí ifid a cúg, Ruth Sargent a cai gansaí ifid a sé agus Lauren Murray a cai gansaí ifid a seacht. A lá na Páirc obsúd tá Grace Clifford captain na fórne agus Claire O'Sullivan a cai gansaí ifid an lí. Trína dugan de neasa dúlaí híineag Lia Doran dóiag Eileen Ellen Dowling a chaid stídeag I forraticin cardiaag agus níomh Farrelly cai gansaí ifid a cúdeag. Is garhain tús an chlufa seo inis tá an dá éan réiteach tá Cill Dara a réiteach a gcónaí tá Maigh atógáil suas a go dáiteachí in seo le tús a chun leis an glufa áirithe is seo agus siad a críomhhín siad Peil na mBan áirithe ag TG4 agus Páirc na Stiofáin brenn go hálainn an tróna seo sló deasiste agus an lá a héin go deasa góid córic gan éadáit faoi sin. Tuigim gúil ahrú ag Cill Dara cé nach chuú sin an ólainn dús ama tá Roisin Byrne cai gansaí ifid in 90 tá siise iste éid an bhaidin seo agus
ní mu cínte ceirtá imi gan éidir nach sin mar tá láthar na gcuide réanús agus Dara, well feicimid cead a hálas an Maigh fearlaí mun sin réití le an clufa seo hosí túsa chuil leis a glufa tá si breanú hímpol go bheith si bhfuil cholathirt ceart agus scosa ghfuil tá si réití le brehead Béal agus an túsa chuil leis a glufa áirithe is seo. Tá si fannach go mé cholathirt ceart agus an cúlbádaí hir sa gúil agus cholathirt socrthe a gáid an chlufa seo. Seo chugann Maigh fearlaí inis an réitúdíntaach seo agus i réití le an túsa chuil leis a glufa. Tús chuidir leis a glufa agus feicimid cead a hálas Dara a gaile dionsaí lá na ghuiirin dhearthúideach am siúd a teiste lob an bheanna de dahad slát neas a dúlaí i go teach an cíne sin i dhearthúideach go fóil agus í tuí amach in sinnéice agus pástaí a bhhabbachte go dtíon bheanna hána isteach sin í Róisín Byrne amach a hins Róisín Byrne leis an gánáí sin agus í builte go dtí Ellen Dowling leis an Béal Ellen Dowling i dhear a gail tras na Páirc agus tein si tras in sin go dtí an lán tosach agus sinna í for Ratkin go dtí an lán cholaí agus sé í feile ífu Clifford a gail suas ach ní éon bhealach isteach mar tá an chosint go má ag mó i d eisi rístin sin ag bheanna a had slát sin í neas a dúlaí steach sa spásach chuir si an cánáí sin ach gefa mó an líorthóid seo agus éidir le hobbí seo lán agus siad a ddíocht amach mó áganna go duine tá fáildín den sin ach tá riil na buntaiste ag mó tá líorthóid in sin ag Daniel Cadwell agus Kicksíir atá an go bhío hiarna le héin a gon Páirc Cadwell gurtaí achas stoilm go mé si ceach go leor tá go cóléis beidir a testal bh agus tá cóléis tíoch a fada le. Kicksíir go bhío agus in Kicksíir se le tógeal ag an meanlár Páirc Erin Murray agus í seo bhéal a hánas sin an áte siúd i réití le híon ceann seo thógeal na bhís cóléis chuide in an meanatá gurtaí in sin Daniel Cadwell agus Camuid fannach go dtí go mééis sin tócí. Ní cim éon chlog in seo nach tá chlár na scórain réanús agus tá an Páirc me mé breanú go hálainn fádach Maigh chuní an glufa in seo maialta an gcortú tálaí. Breanú hímpel ní cim éon nachhuiile Dara bháin an tarthháin sin go bhfuil Róisín Byrne istí ach tá mu réitíoch an túsa chuil leis a glufa ríiste agus í Kicksíir seo ag mó hiarna le héin gon fád seo gon Erin Murray í bhfuil ag Erin Murray sosa drocha tosaí imín si in sin go rinne go cholaithe bhío ach tá fáildínta ag agus a Kicksíir ag Dara agus an Kicksíir tá í go scipaí builte nún go dtí Larry Gilbert leis an Béal tá fáildínta Larry Gilbert agus Kicksíir a bheits acu hiarna le héine cuairtú duine cín le an pass a thuairt siar a haintí go lá na Páirc go dtí Claire Sullivan a taistil Claire Sullivan leis an Béal tá sí sáiní ach tá sí mar sin héin an anna immert siar an sin go dtí Lauren Murtha agus Lauren Murtha is siar písa begaile tá cúlbádaí géar na peile seach ní bhíon cúlbádaí mar sí builte nún ag Fiona Trout in sin agus seo chugann Dara gaile rinionsaí ina sé ríiste agus builte suas droga tosaíach tá sí gear amach an sin ag bheanú livid dehara fan nóla me ghlaachlan go bhío agus seo chugann mó a gaile rinionsaí ina seoganna go duine agus an líorthóid an sin ag an bheanúthaí cisteach sin í sinnéad bhfuil builte steach sa spás ag sinnéad bhfuil seanspéidir istí seo cíh agus steach sa spás go hálainn fad is té mé le chólaach tá an réitear ará bhfuil fáil dínta imreoir bhío agus mar sin tá Kicksíir isteachan seo ag mó agus seansa go bhil agus in chéad scóir áil gan na chlufa seo agus tríú méid nó mar sin imí san glufa an lán tosach marí ceann a hócas an Kicksíir agus tá sí hart fi 3 méadar amach chun gúil begnach is stúá go dtíireach agus í réití le híon cánseo a bhla. Tá an rí méid gcuítá an chuidú le Dara sa géideach ní mór an gcuí an. Seo chugann marí ceann builteigh marí ó an cáin builte headh go duna fad aige agus í go teach fóréil agus sin é chéad ionsaí ag mó agus i chéad ionsaí sa glufa agus ní ra ná na tad an gáin sin. Chiic tócín seo agus seo chugann Dara a ghfuil gus géar an díorthaide thar an teach ná tú bhfuil siad captíí na fórne Grace Clifford
Ciarán Glaze Griffith Funchi Ration fell in the Shadish to see a little hashtag Hebedin, my Nedin Yellow Blockalt in Chinnagashock and Mio and Chance Bedin Shaw Garen Marie, Stacks of Spots and Shaw, Goody Marie Gannon, Chance Bedin a score and Shaw, a Bultic a hard, Augustine Hay score, Egg Mio, he scored 40 Egg Annie Goff, and Chin Gubio, Gustam Yoga and Hulina Wan Hunkeen, Hesh Kedinu Medemera, August well, Chin and he score so Glyphic Kikamachadish Gun Hull Border. Anna Dunley willen noon gehallen her father and Shinny and Pascal Ma, Cream the Dollar Scale and Banished the Taw Egg Kildara, Jimmy Guio, T. Free Belade and Lemio, Shinny, Diana Horvath, Nagus Shisha, Incha on Tronona shop, Nagasano Shayama Gale, and Banished the Taw Egg Mio, Shohogin Kildara, and Yeho Jacob here in the Yahing Fort, Lauren Murta, Keeninish, Lauren Murta Shul, like all Murta Tashtil had the Gunchian Passin, Shogadin Nasa Dooley, Con. The Shachadro and Lantosa, Lava Wan, Suas, Tashinim, Ishtin, Chinekit, Gera Passo, well, Stachancha, Bedigo, Chancing, Ellen Dowling, Macha Heinz, Lish and Ganchin, Con, more meat to hard Buzzing and Lantosa, the Brand with the Kela, Anna score at Father, Efa Ratican, Enchin, Go, Kildara, August California, a whole score, August, the whole score, in Finchu on Thief. Shall I hit Hikamachanish, a cool body we owe, Laura Brennan. Agus tu gon Laura Brennan, Hans Becky, Marco Lorna Park, I've been she Marco Hall in your father, Marie Cannon, a tash de la Heshadi and Lantosa, Chancing we obeyed a hole in shot, Marie Cannon, a go for the Hishal, how like a gold body, is the Hinchas in Dara, Chance, how will it take a gold body, Neil, Wilchi and Posta, yet like a Hans Marie Cannon, on cool body, Anna Dunlea, Ard Howell, father shaw, a good Kildara, Agus Kildara, Cunny, son of Glypha in Joy can I read it? Agus an Dara chance of food Marie Cannon, but Wilchin Pulla, the Wilchin Post agus Amachar for real. Ta, Le Mio and Ta, Le Kildara, Anna Hushin Jafad, Dinta a cool body, Kildara. Shohogan Kildara and Sugars and Yearhood, got a Macher, the TV in Joguses, kick TV ta on, go Ellen Dowling, Trust noch in she, Stachs of Spas, go Hall in your fad, Agus Hogan your Tashtal Nation Lawn, Holy Gomala, have also Aoife Clifford, and Jeffrey, Captain Grace Clifford, Shohoganinish, Kildara, on Toy Down Globe, Nakuchel Cool, Ghoul, like Shohoganinish, because a near Hodig Ellen Dowling is Daxas Boss, Niabin Cheshin, Martha, Nicola O'Malley, is the Hinchin, and Spultamachan, Egg Muyog, Shohogan Muyog, Yerlamahogan, Godin Inish, because he fought in Shinnick, Fiona Michael, Mio Tashtil, and a Godin. Hall of the tea well, a good forkin, she's just a spouse, and she on Canaria shin, I can see for shin, Sinead Welch, that fall into Sinead Welch, kicks here, let on, a good be all Hall of the tea well, a good fork, not on TV, the thief shin, a good fork, you can say, Kehokis in Conchas, so it'll be Sinead Welch, or see Shearer and Sinead Gidin, Holy Lord, Kira Durkin, Leshin Belta, on Pastoki, who had Kira Hannah Hengri, Catherine Sullivan, because Shohogan Kira attached to these Van the Law Park. Agus Shohogan Erin Murray in Iskidin Lawn Tussach, Marie Cannon a Galistach and Pastoki, Funchi Dashinishi, Tashish the Himel Hole, Tashanta Hole like your mighty Leha Casa Bull, and she got hardy when she had a Zastan, August thought she had a Zastan on Dara Coley in Shinvi Shansidish, Hole, Egg Maria Cannon, Ach and Conchin, had a Zastan, the Sarliana Ma, Coolin and Art Cool, Beshi Sosta, Gomalashin. We all off into Kildara at Finch one, because Kikamachale. This song got Anna Dunley. He will take in the Kikini Markham Hacken Narida, will fall in Shin Ta, fall into Van Kildara, August Kicksir Dong, Kildara, here in the year, Hain Gunford, August Ellen Downing at Gimmert. What sheer Naridis, Nakuli here, August Kinal Gurtu, Bantia, Achbeshi Kakulor, the story lum, the Vescolhort, Takirash, Cartadish, the Guston Bully, no Kicksir Sean, Hik Tivina, Letogel, Kildara. Kortu dinner lane pass a hoort, Nilene ein on, Van the Law Park, Trace. Grace Clifford took a Jean Pascal Jasson, with these Funchi Dashi, Nasa Dooley Dashki Clifford, Colte Clifford, because Tuki Dashi stick, and Scrum Mohanshin, grew to Ashin, Martian Hanig, Miogus, Erin Murray, August Kicksir and Shaw, Dura the Keenish and Rachel, the Gaston Kicksir took it on Keen, because Erin Murray, laying Concha Hogel, took a Jean Pass Tras, the Van Willie Kuger, Eilish
Rowan agus Ronan a Ballina nach tí cáilte go agus seochagan Dara tíocht amach sin Béal agus in líor de Grace Clifford captí na fórne bhfuilte Grace Clifford jo síreis sé ríistí go dtíon bhena bhfuil livid in na dheara sin í Claire Sullivan bhfuilte steach blocailte go hálainn sin ag Meo Erin Murphy tá choláit ar a bád Erin Murray go leisceil Erin Murray a bhla steach sa spás an sin inis agus seochagan Meo a gaile Jonsaí steach sa spás a ríist agus siad ciciní bag deas steach sa spás an sin cé dheofas an cáinte sin na chailinn dhéar an sin nach tá an chosin go Maigh Dara lochan na bhuiide mar sin héin tá an dhéar sin iris le Meo agus an bhena tháinig isteach sé dí Sinead Welsh leis an Béal siar a chudinn si go dtí Fiona McGale Ciarán siad fós bí sa bag eile go dtí an leacholaí lá agus sinní céir Durcan trasan na Páirc in sin agus dtíana siad leis an gáinseo agus siad í Fionnuala McLaughlin Fionnuala eisian seo bhuiir bháin eile go dtí Catherine Sullivan tá chosin go Maigh chéime ar an acabannaírí ag fáitina sé Fiona McGale is deach sa spás an seo bhfuil seansa scór ar chóil ríis níl tá siad slucí suas an sin slucí suas mar sin héimbeag bhfuil seansa faointe builte go háir ag anna gaf nó muoir Brandwood a chéile tá cáin go hálainn tá cáin sin head deaslan an Dara cholín fáte ag an manad a hat slát aní gaf agus sin agus gúil trí cholín ag Meo inis cholín amháin ag Dara denú me lán imi sa géide in seo ar Páirc na Stiofáin siad a Craobh Peil na mBan sínsir tá orí ag TG4 agus seo chugan í chiicamach le bula gana Dunlí bhfuilte go Maigh go dtí bhena tá choláit Ellen Dowling ar chun cín in pastochaí ag sin go dtí an lán cholaí fa Clifford an nóna seo go dtí Trina Duggan Seo Duggan en da hat slátach gon sí an pastisteach go dtí an lán tosach an sin bhuineán an lán tosachaí a fan an bhena da hat slátaí neas a dúlaí galtíiste tá seansaigh neas a dúlaí maidí lehróide chu leis an gáisteach go dtí an pas mar sin héin agus seochagan Dara bhuiir bháin eile seansa seo bhfuilte go háir isteach a méle chúl ach tá an cáin chud mú ag Róisín Byrne agus fan an scór trí cholín ag Meo cholín amháin ag Dara agus í siicamach le bul i ríis tá gáil chuid é na báir ní cadí bheith ceán agus tá líorchuidin seo ag Dara Brennan a cuatú duine le hí pas a thuirt tá a cumartí lá na Páirc isteach ach tá pastochaí go dtí Saoirse Lally sinní captí na fórde Saoirse Lally agus tá líorchuid críocht na hir a ríis leis an gúil báide se dí Dara Brennan cuatú duine cinn dí na coppla solo dún sanál a ghui sé duine cinn éon pas a thuirt tá pastochaí ga go leor ach beidir ngócha cáin ar an tíim líne agus seo chugann Fiona McGale leis an dhearthaid de pastochaí trastacinn seo go dtí Ciara Durcan an leacholaí láid bhfuilte le Ciara Durcan pas hanna glóte ar fad ach tá nabud ar fad an sin go dtí meanad a hat slát aní gáfúil gáfaointe fáte eisice hití an sin an lán tosach agus seo chugann Fionnuala McLaughlin an gáiliste Fionnuala titilíorthaid bhán ar bhíice bheith méle chúlaach tá seans beidir ar scór an seo bhfuilte go háir bhfuilte head Draslan agus cholín in sin ag Meo agus sin cearú cholín ag Meo son glufa seo agus déach dónú trí go chúl bheith acu ach tá choisint rééisúnta má ag Dara na a ansa duine go hosaithe Meo an díorchóid agus an chontóirt an well sluginn siad suas in himidoí agus níirín go an chans áil cé gúil díorchóid tití coplúid ó imne Meo agus go háhfuil sin ó tá piamach builte go donna agus seo chugann éis le Meo agus a díorchoidiste anna agan tíomhlíne go teach a tíomhlíne agus is cicear 2 méadar is dóilem a bheits an go Meo an Babhta seo tá Meochan cín mai marrá chéad a cholín ac siúd an cholín amháin atá ag Dara agus dtíana siad leis gáin seo is cicear 2 seo well bhfuil siad a le tríal i choréile Draslan a bhena hócasaí bhfuil ráfinte fáteige aní gáf agus sí réití leon cáinte hógeal beidir go dócha tí gearí go ag duine cí bullinn si go deasí isteach sa spás in sin i deirean réiteid go bhfuil fáil dínta in sin agus tá an chiicisteach síiristeach a bheits an go Meo fáil dínta díireach ar an líne tríhéidir déag agus inis tá seansa Meo gáil chead a cholín chun na cín agus an bhean lán tasach sin í Marie Gannon
no Marie Cannon no hocus on the can nádaí seo ní cheach mar strón an rástathe in can seo chud éidir drastan agus chéad a cholín a chud éidir in na fórne tá sí breanú éidir an spruc í dhéanana na súla builte go háda ci builte go críne ce héad drastan agus sin cholín eile in sin go bhío cúige híon atá cholín ag mío cholín amháin ag Dara agus heastach Dara cholín nó cúl nó rud éige na áil le rudí bebranú níosát an í thuití an gúlbáide histí pesa áile leis an gáin sin amach a tíomhníine brú dámanta chuide ag cosanta nó ag tosaithe bhuió éige ceach agus mar sin seo thugann mhuió ríéis cá sin tóí guscipaí macha seo hen si dtí fionna me céil leis sin líorthid bú déana le on pesa thuirtá sí tugad tí go dtíon bhe lepáci ífa Gerrity siar a hain sífa leis gáin sin tras na páci bhfuil bháin eile in seo go dtí Catherine Sullivan took an fast stach and chin chances score but took a hard cechu bhfuil cá sin ag fion na Clochlin had a dress an cholín eile an Dara cholín fáte ag siúd péide fáte finola na Clochlin péide fáte gan ag gaf péide fáte Marie Cannon agus sin áchan scoil sé cholín na chlár na scór ag mío cholín amháin atá fáte ag Dara go dtí seo san glufa seo agus seochagann an cí ceach ríiste is tá a brú eiste chuir chulbáí Dara sinní ana don léad anó catú cíimú go rinne dó a bhí Dara se den chéad blion acabs na sin se den chéadla fi sin sin acabs a gríomh im líana agus muo a cháile naimh le lia agus siad ggéar búáil in seo Somáile fáce na Stiofáin seochagann muo ceánisteach sa spásan sin achta istí sin tá nimar go cosantóirí agus tá líorthid fáte Aoife Clifford a díad amach se dtíon lán cholaí go Dara amach sa spás a chuinn si an cáin sin go dtí idir freisin í Grace Clifford ce dhéananas Grace a cuairtú duine cí léon pas a thuirt bulinn si siar ríistí in sin agus í fáte sin seo ag tu sí trasna na páci in seinis agus í fáte Lauren Murta gal chun cín má bhéchann si suas tá daine cí léon pas a thuirt ach ní bhacann si an pas a thuirt chun cín tugann si an pas trasna in seo go dtí Ellen Downing atá choláit ar a bád. Nis seochagann Dara ce dtíon si le gáin se bheallar páci Claire Sullivan go dtíon lína da a cúg méidir le leisin seo go dtíon lán tosach sinna Aoife Rattigan a listeach tríala sí seoí bhfuilte ag Aoife Rattigan tá sí anard ach tá sí bailímú agus ar fóríl. Mar sin hé séanú mé déag san glufa seo tá muo chun cín le cholín sé cholín ag muo cholín amháin atá ag Dara muo ag gimmert sa máú gurtú agan móhinn seo tá cí ceach tócií ach cafarí hógeal a ríist mar tá gurtú tálaí hin sin. go bhean Dara agus ní me cinnte ceán nach testín cóleis ó agus Spain mar stoppaí a bheith písa. sé cholín fáte ag trúr ag mío fiona McLaughlin fáil péide ana gafa fáil péide agus Marie Cannon fáil péide so sin sé cín fáte ag mío agus tá Dara tíomh in cholín amháin. Muo dimúch go má go cháil siad a na chundéibh le lia sa géad chlufa agus siad a ggéire an clufa seo bhachaint mar an siad an clufa seo an bé déidir lo na stóile am gríomh na bliana seo. Tá an scéal Dara chtíocht na siad san sa tríúáid sa gúige láin héis go le lia a chríomh bhachaint agus freisin chundé na mí i chríochtna sa Dara a háiteach na chríochtna Dara sa tríúáid sin águs gur siad i gimmert sa gríomh in seo sa gríomh na héan. Seo chugann chi ceach builte agus builte go ag láhar brinnen tús go den leis leis glufa mío tíocht a ríiste bhean lápáce agus sinní Erin Murray atá hacíín ar fád an tróna se fáildíonnta Erin Murray agus cií eile go bhío díireachtímo go lína cecha cúg méidir agus céógus an bheitán seo Aoife Gerrity bhfuil in felleice. Aoife siar leis an belle haintí go dtí Daniel Cadwell agus seo chugann Daniel le taistil agus a taistil go mála pestaí ag éis ríist go dtí Aoife Gerrity ar eis go dtí Erin Murray tras na páci go dtí Catherine Sullivan isteach sa spásach an Catherine Sullivan í go dtíon lántasach tá daine riocht tá seanspéidir ag mío scóir eile tí mé le chola bhfuil níortha plapaí bhráice ní dóilem go bhfuil frapsí cear go leoir ní rugsíortha tá an líortha sin chuinehead i drestan agus a bí aní gáfa ríist a fuid an na cáin sin agus sin an tíú cholín ag siúd an 7 cholín ag mío agus rihiráis le mío go dtíireach san na géad le an seo agus seo chugann ana don lé
builte ganna don le chuige Ellen Dowling a tastal in an líro tití an lán chola puí suas a ríist éfa Clifford sáíine seach mar sin éon builte siiraice go dtí Ellen Dowling ce dhéana siad is gáse de sé trastan na páirce agus tag an áganna go duine agus tá sína sé Claire Sullivan a bula go dtí Lauren Murta ag tastal lethe tá líro deice builte go dtí an lán tosacha sé dí neasa níach ífa Ratican tá sí gimar tú wada más a bar í builtinis ag dtí an lán chola ífa Clifford. Dina sífa a cuatú duine tá chusin go ag mío tá chuluganna hir ag mío kis múte go bhirt agus seochagann Dara mo lár na páirce ag gimach lob go máil heasta bhban líorthó de scríisteach ní skipi ná mar atá siad. Beidir go néirecha le an Downing sinna dhéanach tá níorthó deici go fáil í preban na Peil agus a dtína solo agus í builte go dtíon lán cholaí ífa Clifford nún agus an nálach ní siad a dtíana éondal chun cín ceán mór áidirsteach a méle chóil beidir go ceán maithí sin déan an réiteúil gúil fáil dínta istí sin ag ben Dara agus cicamach a bheits an uidir bháin eile go bhío ní féidir le tad íon an gunas go bheith í fearlaí an réiteúil seo tá cicamach tócaí nó chiicsaí tócaí hána héana agus seo go ní figurity buile fote í figurity stechan na Maigh in sin is cinál Well, you're on Van Gira is timpist glán a bhíán an Dowling bhfuil a láh a héan nach timpist glán a bhíán agus tá a í figurity sin agus déidir si go bet a siirtí siar an an pass áileach an blíoir bhfuil tras na cáilte sin ag mío agus cáilte freis nach fáilte eis mar sin éon Claire Sullivan sean spéidir is den seag trína dugan ach tá sí slucií go sáinní agus in níorthaid builte trasna in seo ríistenis pass ganna glóteisteach í Helen Downing sean sa scór maidí nehróide go le ní éirín tá sí bainte nimmarcha as an bel tá sí sáinní in sin agus sug sí níorthaid lethe róáda agus is cicamach a bheits an go bhío cosint bhío harcíín ar fad an tróna seo ach tá muintí Dara na himdaí tá Dara róháil a chun cíine na ríide agus tá níorthaid eis le mó go seocha go néad a logan na go duine ina siríist sos an fáil cin cholí láid builte nóna in sin ag Daniel Caldwell tras na páirce chun in si ina si go dtí Catherine Sullivan a bhla pass stechan sin go dtí bheanam ráfuointe fáte go bhanóla McLaughlin agus seochagann Catherine Sullivan tá taiste le gúna eis chun in si an cean sin in seanis go dtí mé le hol chance a chol céinte builte go hard agus had drasnan ní tí fiúhain had drasnan tá si chuid mú fóíil bhí an na hen sa ceú cool le any gaf ach ní arna si sin chu sí mú glán an cean sin agus feicim líam a géil banisteir fórne banhío agus a gáláhid a chlugan ag cechi cháilsí an cean sin tá sé de goscail sos na mogail cín éon dáteach tá cíntearb an níorthaid chríochnú sanneangach mar tá sé de ggéire seach cúlín an ag cúlín bháin tá an agus núméid agus fi caite sa géile seochagann Dara galchan cín Lauren Murta cáilte fáte eise go bhfuir bháin eile a súltóí ag trína ag Ellen Dowling an líorthaidach ní réana an aici lethe mar sin fó sin an líorthaid eis an nehfuir tá bhfuil ag mó hir a cosint in sé ríist agus Dara i dtíana an rud ceanna céanna sé dtíana na gúnaí an líorthaid heibh máil ar fad tá sí builteisteach an teannis go dtí Roisin Byrne a galchan cín tá sí díal head a chéad dumis teach sa spás go hála sean sa chólméid in bhéle chólach ní tá sí slucí sos a ríist Pointe héis seo níhí castamachchan is bhfuir bháin eile an lán cholaí hosan sin bhí anna hensa scóir an sinach tá preisach dínta cobóch beidir go néireach le ceanná leasta sí builte traslan chúil agus fóríil bhí anna hens acu cúlína álinn sin nach bhainte de nimmarcha as an bell fad agus fágan sin nach bhfuil taide acu as an nionsaí sin ach cicamach go bhío seachtainna i híon míochan cín déiteach ceir seachta bheána na ríide ach tá mío citeach go machar é an chúil agus seochagann i cicamach ón gúlbáide Laura Brennan Cuirtú duine cín leon pasta thuirt an pasta í nún tras na páirce in sinnéice agus fefa siad eise fel tá sí fáte eise í gúlbáide ce dtíana si tá sí héna tíocht amach ru daide anna chuntateach tá sí compórteach ar an íorthút an passion chuide stré a chaidú le mó an cánseo ála eise ríist agus í fáte ag Eilís Ráin agus tá sí builte siiraice in sin go dtíon gúlbáide agus inis seochagann Catherine Sullivan go mailethe seo as Christian Nawara is mailethe bheith alchan cín
agus tugann sin pasas teachsa spásan sin nach tá burtas Cill Dara an tá fáil dínta ar an Jacob agus Laura Gilbert bhfuil fáil dínta ortha agus sí Fiona Michaela rinneon fáil tic siar an in seo go Cill Dara here na héin gon fáil tá tic chuidir le anim Fiona Michael agus tic siar le tógeal Cill Dara siar si de brenn í go bevel siar stoilm a si de galchan cín má tá fúb scóraníáil san glufa áí seo siar ó bellach ar fád siar dín cúlbáide mar ní léanana a riocht ní léanana sir le hín pásáil tá inis an pás fáte nún go dtí Clifford ífacht a sí cáilte agus fáte éis nísteice agus seo chugan nífa Clifford siar hain si leis an Béal áí sin tras na Páirc hain siad inis leis sí gan sin bhean nach chuil banana amach í hémar tan ponytail sa meallach seo chugan Laura Gilbert did aisechan in si an í chuig dín le cholí láid agus sinní Ruth Sargent a bólas os in na sedon sí má í lob scóráil le seo Ellen Dowling a churíist tá chosin ag mío builte go hád de stechan sin ag nesa dúlaí a chu ceán sin fóríil. Sin chéidir cín chuide i múach go bud a tíh céanú gon na cuilí an tíomh is go rinne in seo sa musca Tráchtaireachta agus fanan an scór seach cúlín na cúlín i bháin muo sé chuúí chun cín agus harta chéad nó méid agus fi caite san na géad le in seo. Tá chiiceach tóí hena hénig Laura Brennan agus seo go gneach le muo ó rinne go duine an lán cholíí Nicola O'Malley leis an Bellinis. Nicola O'Malley a bhla go dtí banna tá headibh ficalach ar fád sin í Catherine Sullivan agus Catherine Sullivan agus an pasmach chu sin bhaidínta ar an sin ag Laura Murta siar mar sin héna hains mío in nónan seo go dtí Fiona Michael leis an Bell bugann si an fellisteach sa spás anna fes go deoach tá si gearamachchan sin ag na cúlaí agus seo chugann amach le Aoife Clifford agus seo chugann Cill Dara le rinneon sí bhid bháin eile ar a tíhfuil go fácin is hall caiisiad a hiocht an nála seo mar tá náid sin dúnti lu ag mío tras na ríiste hain siad an nóna ríiste dro an seastantaí hálach ní siad a gáil náid bugus í fáte sin seo ag Trína Duggan in is a cuartú duine cín. Go leor go imreoí Cill Dara seasa suasna atá líorthid ag imreoí eile má haiginn tú leatman í léon éana nuirithiocht ná Tá mar ré táis tá díhuiid in seo ag Fiona Trout tá Trout a tála agus tá cicsíar an seo go Cill Dara í léon dáhí sin be si ceach go leor an réitúid ní sam cin cuara tá sí gcéannach tá sí rágad dó go dastíad duine cí na héta steach le cóléise chud Trout mar tá sí gortaí a láin bhuiide. Mar sin cicsíar a bheitán go Cill Dara na bheits Trout ceach go leor agus tá sí na sí fós tá bannas mío í héin sínte cóléise ar siúd agus go mid cead a hála san hí seo an réitúid is tá sé brenn tá sí brenn méidir amachchas sa cúr héin agus tá sí scríomh tá einim duine cínte gáilisteach sa leabhar nóta aice bhfuil bheiceach muid carta dó bhfuil nó carta buí an seo déad se go bheiceach muid carta buí an seo bell na mán ní dóilem a si go lábhad na pócan is bhfuil si réití le carta thuairs go bheanú jó cé an ní dóilem bhfuil si le carta thuairt bhfuil níl si le carta thuairt níl agus an bheanna bhí ar a talúna Erin Murray na tá gimartar cían ar fáda. Chiic sír tócaí go seochagann ag Claire Sullivan a ríist siaranta siad goite go seochagann inis an bhean nesa dúlaí teiste leis an Bell bulla sí ceán seo. Ceán sin chuidir a tíhfuile gon na cuilí ce má haiginn tú leatme agus i ríist an tar ceanna céanna in ceán sin ar fórí. Ní ran scóran le tamil. Tríú méid go hefigiú le demutéin agus áma in seo a Bart na Stephenites sa glufa seo glufa críomha sin siad Peil na mán ar a héag TG4 agus tá slíorthúid sin chuid amach ag Laura Brennan an tíomhlín agus tá an tíomhlín atóí ag Cill Dara hana héana agus seochagann Cill Dara ógann go duine is isteach díon lántasach í farráitacin bhil ní tíiste agus ní tí néanaid mar tá líorthúid cáilte go hiilegus go thomlána agus seochagann mío a rinneon sí ríist headibh contorteach le a hain siad rinneon sí agus headibh dangans na cúil freisin agus siadí Maria Cannon agus an líorthúid agus í builtína seice a go dtí Aoife Geraghty seo chugann mío Aoife Geraghty ar an cín a chi builte nólan seo inis go dtí lísa cafarcaí ní mór an feici an go lísa tá íorthúid fáte Aoife Geraghty tá Aoife Geraghty taíoch an talóna tá Dara an seo bhean Cill Dara
Ní fuí carta in seo mar háintí nuas gon teis gon trócaide agus is stoilm go méid si I bhil níl well sin rud kill mar fád on réitúid Maigh Farrelly in is manera bach réitúid eile beidir de thuair carta buie sin nach ní hug sí sin na chosí tica na henan cacail leor. Kick síra le mó Maria Cannon le hín canse ó hógeal is bud a siúl Marie Cannon, réití leon canse bhgil tí mugan stúa stoilm le I ho be si stúan ar bhfuil si builte go hálan céir fád sin ná nach cholíon ar fád ag Marie Cannon agus Pelador más bud a siúl in sin agus chuann sé mó 8 gúlín in aicán chun cín inis agus si cumach núméid go hefiú le demutéin agus le áman neachcha mu déach lágal so sa cínseach céntám bris sé bhésán be go bheith chuir bán be go neach se so an gunasam ach se hótán díochuid cáilte Cill Dara fáilte leis ríis ag mó ceanaisteach sa Spórt go bheanna tá still é héin Maria Cannon anna chunteach ar fád cead ina sí tu go tín peisteach tá cólastein seo go héisiil cóil ag mó anna chóil ar fád a chánig se ó butún ó Cill Dara mar sin héin achas fád a tíochta ach tá an cóil taí sa deire agus an cóil fáilte in sin ag lísa cafarcaí cóil ag lísa mar sin tá an bharna médaí go móranis cóil agus 8 gúlín in ag cúlín amháin sin agus gúil 10 gúlín idir an dá an seo agus tíochtá rá méidir gúil clufa seo háart hána héinach beidir go dtíine súla seo mar se den chéimléon ag Cill Dara a rion na sin sin tá an líorthúid seo cáilte rístíine se go fáilte leis ag mó Bwyd sir nhw cic sir dan mar ta faldínta sinnéad Welsh agus cic sir dan go wio harta 10 meter ystach, nín sé 10 meter, 6 meter ystach on tíf líne, díra chael líne 4 meter agus an van ag an pas a god an chúl go lísa cafarci sinní Maria Cannon a hócas an can nádi seo. Ní dóilm gúil síra lá tríal measnú Beidir gúil síra lá tríal ní máin sí seo síntaach go deo an scóirí seo chuganí a sí builte go háda ce sí casta go hála léide go chólín in á réide ón náte thug sí in cansin cholín intacha fáda go Maria Cannon agus fágate sin inis gohfuil éon cholín dé glán idir an na fórne in seo agus muint tena le áma stóilm Iechim táda go suas fós tá an réitúd héis rá le duine cínt go bhfuil an líorthúid se le bolaach tá an cansin cuara go é éon dat seocha go inis Cill Dara go le inionsaí Maidí le a go le inionsaí beidir nach néirecht a sí builte an nólan sin inis go seocha go iad a teiste lágan go duine tá fála le dínta ag muintí Cill Dara agus tá cicsí le ag mó agus tá an sicsí seo tímo gan líne 4 méter agus a stoi go bí Maria Cannon ó hócas an ceán seo chamá ní réon cháta spáinte fós agus ní réon cháta spáinte cin ná brise atá chuil leis an glufan ná tada mar réit tá mu núméad isteach inis sin ná cútih gortaí agus eile ach feice muid cead a hálas tá an réitúid in seo rá leis an meanhfuil an díorthaid in na lábheice agus sinní Maria Cannon a bhfuil puinte a fuair puinte gon sco coppla nóméad a chuin tá seansa na sice ceán eile mar tá sí seo I breanú níos éasca ná an ceán a thug sí Béal ach tá go leor an núnta náil mar tá gortú tarlaí go ífa geirití ach ba ífa geirití ag ceach go leor ní réon dát fao sin ba ífa gan éon dát be sí ceart a choléiste go lethe cínte ach be sí ceart agus tá an líorthaidin seo inis ag Marie Cannon Réití éon can seo bhla tí mugan stúa Gwynn na gwych, ni'n rhi lodyr, bwylte go harda ki gasin cansin, gasin si go glote fad, sydd yn cwli nec y siwd, a na chwli fad ac yn ein dawt, agos mwy o rysio ros fad lo hobyn tron sio. Hyn y de, yn ai yn nod I hyn, agos gwylior raib le dina, eg Cill Dara sa dáil agus céanach bhfuil mór an gwion mar sin héin bei Cill Dara gimmert sa gwine na gwisin san dáil. Si ceamach bhfuilte go láir na Páirc briste nuas an rag an tíomhlíne go teamach ar a tíomhlíne go láhhaintí Cill Dara nó imrún as Cill Dara tá si agus tá si tíomhlíne tóí go sciúpaí go seo chugann mó le an síríist ífa geirití I rasin seo go dtí Daniel Cadwell agus Cadwell agáil Shéaran seo go dtí Catherine Sullivan a taistil agus bhfuilte núna go dtí ífa réist ífa geirití a taistil inis I sé rééis go dtí Catherine Sullivan agus seo chugann mó á ghine go duine chuinealt sellh Béal siar go dtí Ciara Durkin
Durkin Trasna in Concha, Raganti Lina, that she can use the Martian Hain and Chin, Aaron Murray, a bull noon in Showinish, Kadian Shedish Gancha, but with all of Scorella, Rivia Amata, and Yeho Daka Bogoni and Chan, Yaholi Lord, Irash and Shinachudin Concha, Catherine Sullivan, the fight at the Yeho, and Yeho fights and Catherine Sullivan, Augustine Tushki, the Shikan, and Tugan Yeho Dijin, Irash and Chuggers, Daniel Caldwell at Ballinish, I didn't need a Karaku, Trastan Chocolate in Shiggy for Garrity. If Garrity, you know, in Jew on Rito the Raw, go will fall into in Shin will go to Elle, Tarly in Shin, Daniel Caldwell. I know me all, hard the gun in the Gallive, go for Canish, who you honnocht, because hard shit fishing, the Lahana, and I a black Liach, Homerabon Shanonisha, Gunyadula Hub, na Cliffisha walking to go walking to gun straw. Well, if on Raytud, that she Maigh Farrelly raw will kick Cill and Shug Wio, Rins Gortaki Agan Larn the Wood and Nista Birchinta, Dinoche and Eden Chinta. Marimara on log a hall in your fat, slow dashes the Ebrano Ed on the Cliffisha, Marava Sula, shall win to Wio, Yan and Shed the good for near Pelle, Fidigus Marog given a goni, I guess, Smile Hub and Fellinshaw, and Wio. Shady Park Stiofáin, Shady Park Baile, Fidden Pelle Wio, Shed the Namranish, Shed the not to drain all and shit, with your Higgim, I guess. Well, fels mór takeíoch seachas mar bhí lehanana na bhla lia a cató cíimriú gúil fidan bhainníos lige ina náid sin Dara an tróna seo agus bhí chulaganna rána núdid bhí mó rána núdid gur ruidir sin clufa seo agus gur ruidir go héasca fí láthir tá sé na dhéana sin mar tá sé idir cúlagus deagúlín a na cúlín bháin agus tá harta tíochas sa cúgnú méad caite ein san na glufa ária seo an tróna seo an Maigh Farrelly gínteach go na himimeóirí ar do bháin na rudile tá sí stohílim réití le hén díorthúte a chaisteach Edith Bertacub nó mar sin agus sin go ddíireach a dhéana sí agus caiteisteach agus tíanú fáil ar fan Dara agus kick Ciarán Neasa Dúlaí in sin Ní is nám nach gahar an díorthúid sósa díist agus cahar mar tá fáil tínta ag ban Dara in sin mar thug sí Vrúshi ban Wio sa dream agus cin bheanatá al suas well beidir gúil carta in seo agus sinna Roisin Byrne nach níl Maigh Farrelly tuairs cartaí ar bhí seafuideach agus a carta fada cin níorthúid caiteisteach na sin níos fáilte leis ag Wio sinna tá neadóg chétí in seo le áma againn a Páirc na Stiofáin agus an Éireann baile Wio chun cín agus chun cín go mór cúil agus deagúlín acab siúd cúlín amháin atá ag foideann Dara agus obair na gapal agus mirúil teoríre testal le Dara le heachtar eis sa Dara le agus sa clufiíon go clufa seo níomháil an clufa bhuachant. Le áma in na Páirc na Stiofáin Wio cúil agus deagúlín Dara éon cholín amháin. Well, sin an chéad scór sa glufa. Cíceamach ríis gon chulbáide Anna Dunlea bhfuil an nún go hálainn ar fadan leis an gansin cean mór mílte hálbúil ag an lán tasach tá sé le breanúir chéile anna scór ar fada ífar ratacin in sin go. Bhí óbeidir a cholann seo mar í ceann go fóla go hééis lena háil ag a ggóilbáide is hen sin achta sin dar sean sáil a ríiste ag a ggóilbáide níl bhfuil sin pastaí go fan siad sin ríistí tá síiste himméile chol. Tá seanta chola go maií le casa bulinn si go hádaí bhfuil si head draslan agus tá si head draslan an dáil tá sé slucí suas in sin slucí suas mar sin héimbeigh bhfuil seansar faointe builte go hád ag anna gaf nó muoir a breanúir a chéile tá ceán sin go hála. Iste fanóla titilíoid bhhan ar bhíice méle cholaach tá seans beidir a scóir an seo builte go hád builte head draslan agus cúlí Catherine Sullivan tugan feasisteach an sin seansa scór builte go hád cechu bhfuil ceán sin ag fion na clachlainn head draslan cúlín eile an dá. Catherine Sullivan tugan feasisteach an sin seansa scór builte go hád cechu bhfuil ceán sin ag fion na clachlainn head draslan cúlín eile an dá. Canan réití leon ceán seo bhgal tí mugan stúa stóilm le I hope sí stúan ar bhfuil sí builte go hálainn céad fád sin nána cholín ar fád. Spás go bheanna tá still héin marí ganan anna chunteach ar fád cead sí tu tín peisteach tá cólaiste seo go héisiil cóil ag mó anna chól ar fád a
Fátharta an seo agus muid réiti le túsa chuil leis Dara le an seo Páirc na Stephenites tá 3 áthú dínta ag Dara le ámam í fu Cliffordtóí gon fád tá Lísa Seáiste tá Elio Túlaiste agus tá Maigh Doherty tá isteach má céanna 3 áthú dínta acu éonús an bhain agus an réiteú den díorthóid caiitisteach ag túscoil leis Dara le agus an díorthóid Fátharta in seo ag Dara agus iad a gáilíonstí scóraní Tesla go géir agus go dóite bhab agus tu an Tolas míar túil mar tá Cléir Sullivan ar bartú nuú nará seocha gon Maigh agus Catherine Sullivan leis an díorthóid í taiste leis a d bhán úlan ruig suasaice mar ginn tú leat me agus an díorthóid tuí séar an sinna go dtí Ciara Durkin agus a sin is go dtí captíí na fórne Saoir se lelí. Saoir se lelí galchan cín gúnaí búlte leis go dtí Catherine Sullivan leis go dtí Saoir se anna fellir fad mar take ban is se fanúna be clochlainn taiste le an díorthóid leis an seo ríiste le Maigh agus í Aoife Garrity an tuí nóna seo go dtí any gaf amach leis an gánáí sin go dtí fanúna Peil a bula isteach a fáintí leisí a siéici go fáil tu go dtí an pasa an nóna sin go dtí le cholí láir ina siag meanna a dahat slá. Any gaf, passo any gaf, going conscious rad the stoilum, tension rad, a macher tíblín agus bulle tíblín no kick tíblín at on go Dara. Conscious le bolle, ag ban Dara, Alex Reynolds a hogasi is stoilum bulte ekki istechen job, agus seo gon Dara gearlin jonsi, agus an díorthóid ina siad seo ina go duine an seo go dtí Nasa Dooley isteach sa spás go deas inis agus seo chugan láir murta galchan cín chun cín bhfuil bháin eile ggéire an tasí a chud gimmert agus an díorthóid Jacob in seo beidir gúil seansa scór an seo go an díorthóid cáilte go sa deirí hir an sin a bhí seansa níomh fearlaí háil sí an díorthóid agus seo chugan amach le Maigh. An díorthóid sin seo le Catherine Sullivan, Ciarán Sullivan leis an Béal go dtí Aoife Garrity siar píos a bheith gáilinis a tí bhfuil an Páirc agus iad a taiste le hub an seo go léir a chéile Fiona McCabe agus an fellig siúd gon deorí hímpelacha. Taistil gúnaí, pas do cíad bhatha nóna sin eice agus seo chuganne an leacholaí láir Ciara Durkin a bula go dtí Fiona McCabe Stechas bás bhfuil bháin eile inis an díorthóid bu glóitin sin ag any gaf nún go dtí Daniel Caldwell i ráisiríos go dtí Ciara Durkin Stechas bás ó Ciara Durkin an tíomhlíine casa iontacht dínta hálann sin ag lísa cafarcaí an díorthóid deice is seanspéidir a scóra cup má a le hab an díorthóid éibriú ceartach tá sé go teach ina siríos go dtíon lína cearcha 2 méadar agus an díorthóid builte Stechas bás an seo go dtí Sinead Welch trasna go dtí Aoife Garrity a taistil. Go dtí Catherine Sullivan, leis go dtí Garrity go fáil, Cadínas Garrity leis i gáinse tá sí sáinní i bhfuilte siaraice mar sin go dtí captíí na fórne, in díorthóid Jacob a gúnaí pasáil na Stechas bás seansa scór, bhfuilte le na dárnach builinn sin pólagus agus sí éiste nimmert agus seo chugann Maigh beidir gúil an Dara seansa go bhfuilte go hád úla ceanseáil tras na chóil ní lá gofa go hálann san éar fádaiste sin seansa chóil eile ach tá an cáin bhfuilte heidir drastan ag an mansin a rééis sinní Marie Cannon agus puinte Ellen sin go Maigh agus spágan sin híine Jacob inis sin é cúlí na bháin. Hí ceamach go chúlbáide Dara Anna Donnelly leor tóí amachaice ceach bhfuil cáinsin bhfuil si gaibíach go tá sí gaibíach go mar tá sí ag Nasa Dooley Stechas spásach an Nasa Dooley an puí suas go glóitin sin ó seanspéidir an seo ag Dara is de méle hol maidí le hab ar chóláil bhfuilte go hí se anna hábhail ag ggóilbáide ní si glanda go fáil seanseile sáhfuil le ag ggóilbáide Laura Brennan agus hansa ní chéile ar chúl ag Dara heasta na cúil sin bhil na heasta cúil ónionsaí sin nach ní tháinig tad agus seo chugann Maigh amach leis an Béal. Catherine Sullivan agus an díorthóid deice í cuairtú duine cí le passaúirt an pasta go dhéice in sin go dtí Fionnuala McLaughlin, Ciarán Fionnuala McLaughlin sin go dtí Saoir se lelí captíí na fórne
Seachagan meo rinne go duine na sríist tíarna le héin go Páirc, se dí Nicola O'Malley, lán cholaí, sáiní mar sin héin ach tá an Kildare Bruce was níos sáranis sa Dara le na mar a ví sa géile ach seachagan meo Edin sí bhfuir bháin eile fenóla me clochtan imi, fenóla me clochtan goite go D&D, fenóla me clochtan sin íorúil fáildínta fenóla níla den an réiteoid, seachagan iad bhfuir bháin eile deas go dtíon bhean Commentator, ceann leis an íorúid, bhfuilte nóna ce inseo I fáte ag Fiona Peil teistil trasna na Páirc níorúid ag go fóil bantí cáilte agus bantí go glóite in sin agus cic amach sír a bheitán ó cic sír amach a bheitán go Dara tócí go skipíonn sin ag manad a haslá ní gaf Dara galin an sí scóraní testa go géirbhab sin pacan nach bhuiise a cúil sin chuid te crutbug deasa a scór ach ní bhuaid. Siar a hain sin is gan sin is ó rinne go duineach hir de le héin go Páirc tá siad a náiti bheith thuas a náit contorteach a dastí na scóraní. Laura Gilbert Trasna in seo go dtí trasna chun si go dtí Grace Clifford ní Laura Clifford an a tí bhfuil tá sí agus seo go inis Lauren Murta ggéirbheith taistal ach tí sáíonn sin ag sinnéad bhailt tá níorthóid ag mar sin héin go fóil. Bhfuilte núnan sé ag cinis go dtí Ellen Downing leis an Béal, bhfuilte steach go siú go dtí an lántasach, tínta go maigh an lántasach, í fáilte trasna na Páircinn seán ceann anna chontarteach a tá sí ngníim go hálaí dúlbáire agus Lauren Brennan I tíocht amach. An pasta go dhéice go seachagan meo rinne go duine ríist, Fiona Michael leis an Ballinis, agus í a taistil, níl deorí rucha táinis, tá ní chuid acab mar sin héin, ó rinne go duine dhimime siad a sin iad cuartú passaní ach tá an chosint go maith Kildare sa Dara le, agus í fáte in sin Grace Clifford a bol an nún go dtí Aoife Rattican in Passabag trasna in seo. Dtíana sé leis gan seo, ceann í seo leisteach dro na dosaí tá sí gníimiiste sin sin tá sé seanspeidir a scór sean a chóil. Ríis tí sáhailte ag ggóil báilinn seo lena cosa sin í Laura Brennan sin ráthháil ítach ar fad trí háhil ítach dínta iní chéile in sin agus Kildare fásaí go bheith gannach níl sé le feiceáil chlár na scór. Seo chugann meo. Fenóla me clochling, an níorthóid ag fenóla, go da haslá, tá sí sáiní, bhfuil sí fáildínta tá fáildínta ar deir an réiteoid agus is clicsaí an agus í tócí go sciúpaíocht tá sí réiteoid ará go gafar í thógeal a ríist mar nar a sí héin réitithe. Clicsaí ag meo, arthú ag meo agus i tíochtasteach an seo tá Aoife Stanton i tíochtasteach agus sí fenóla I chéile tá gimimecht Aoife tíochtasteach fenóla gimimecht ba arthú dínta Kildare freisin feicem ghfuil a Holly Terrell tu isteach ag Kildare. Clicsaí ag meo ar éanús agus Catherine Sullivan a hógus in cánseo. Catherine Sullivan réití le in cánseo hógeal ar tá denúméid mar sin caite san Dara le an seo níúméid na ríire. Ní núméid seo chugann an chiicsaí le tógeal le Catherine tá sí tógeal le bhád tógeal bhín ceann í ceann iontachaí ach tá sí éirí meach me go leor. Catherine Sullivan leis an Béal tá sí sáiní caiintí isteach sa spásaí mar sin héin agus í dínta go máiste sin ag meo ach tá fáil dínta ríist bhuiir bháin eilinn sin le neachúlaí láir sin í Ciara Durkin. Chiicsaí le ag meo agus céthógus an cánseo bhfuil Tá go dúir sé amachchan sí bag an rád amachchan is gon lán tosach beidir ach mar sin héin is dóigh go bí a hócasí sin í Maria Cannon agus Maria Cannon go le tógeal hartaid cearcha méidir amach chun gól be sí trícha cúg fí ná sí builteisteach a mé le chúla í ceanna nach chutar an gníimiiste hin sin bé gúil chance scór agus tá scór fáite annach cholín fad is tin Aoife Geraghty is dóilem a fuid an cean sin rugsí go glóitear a gihí go deimhin ach sinnéad bhiltear go háilna i gransin san éir head drastan mar sin tiile chuir chlár na scór chéir a cholín dé go din na fórne. Hína dóíag meo náide hían ag Kildare. Sí amach chun gúlbáire Anna don lí bhfuilte amach an seoice ngríim go hála ní mun sin ag anna gáf a bula sósa dro go tosaithe. Anna gáf a bula sósa go tosaithe sin agus í taiste lethe. Anna gáf go fóileach ach tá sí cáilte níl tá sí pecí sósa bhil bháin eileice.
Beidir hestoch scór dóite hestoch scórnaí cool a bhhabach ní déagú siad ar leáil mar tá an chosin tú bhaní sá ag mío inseo a gúnaí mar a bhí sa géide an níorthóid le aina gáfaí ar isteach tá fáil dínta ag éan níorthóid mar bhí si brú bailach rúcha agus chuisí hir a dúircin chun talúna agus ábhrí sin is cic amach a bheits an agus tá cic sír tá Zoe Brevity I tíochttasteach go Dara. Ní cim ceta I fágáil, chaí rúa, Zoe. Cic sír a bheits an go bhí ó hir na le héin go fáil céréanas. Seach a gine siad. Seach a gine de cuatú tá réitúir a fánach go méid an tarthú dínta agus is dói go bí trína dugan atá I gimach go fáil agus sí. Dugan atá gimach go fáil. Cic sír ag mí ó. Hier dan jij heen gevaard, dus Laura Brennan, cool beide. Zie how we intach tinta ekje. Je goed ook in zijn ekje, dus je gaat in is moet je ook alleen dan zien, wat de wanelle, agus die vaart in zijn, ik een land van Laura Park, Erin Murray, toen gemaakt gevolgd daar leg, hier was een gate, moet je zeggen ik die verstanden, hij zegt de bar, hier verstanden, past ook je gieven, een magistoïnische roosje, dan zie vaart je maar ik Murray kennen, share piece begullen hen shit niks, goed die ja niet gaaf, agus trust in de park, hen shit, goed die Catherine Sullivan, cuartú den ich le pass a húirt, tá pass tuki, die Béal Barkisní, Erin Murray, agus inis pass cushe, núna a tíhile gan fág, agus tá mó a galir in jonsi uair a bháin eile. Couple onsaí Maigh mó, tá jonsi sin levriste síos, ach mar sin héin an buntasteig mó gcónaí, seach gannéní gáf, leis an Béal, cad dhéana sí, leis an gáinse, tras nach in sí go dtí Erin Murray a tuairt go dtí Ciara Durkin leis an níorthóid, Ciara Durkin. Ciara spásí ana go héin, tá níorthóid leis an seo le Fionnuala McLaughlin. An lán tosach mar I ceann I ggéar na Peile, tá an Peilteach anún go dtí Daniel Caldwell, agus I taiste lethe. Tá go sin pascua freisin, go dtí hála a tíhile an fád cinis, agus builte siar in seo cunnead Shilh in an Béal tá siad pas anna glótear fádasteach go dtí Ciara Durkin. Ciara Durkin, Maigh go dtí Gerrity, Aoife Gerrity, steach sa spás go dtí Ciara Durkin, builte steach Ciara Durkin, bullinn sí an maidide trasna, bullinn sí chula hór ceart agus tá níorthóid ar a draslan cúlín eile in sin ag mó neacholaí láir Ciara Durkin leis an gán áirithe sin. Mar sin, mó go mór an cín, cúlín déag go dtí na fórne, agus na nach bháin feidan nach pointe bháin I nimimecht méid dámatá I mí hartar Eidir, si go cúgnú me an sa géile, tá cúgnú me déag anas bheith caite san Dara le agus tá pointe bháinna Dara. Wada chuin ácóráil siad, agus heastoch couple scór inis bhil. Shirley Brighty, tíoch an cín, díorthóid builte dún an sineice, agus íonis sé Roisin Byrne. Roisin Byrne a taistil, tá fáil dínta Roisin Byrne, cic sír, mar is an na zíntaí, cic sír ag Dara, cearcha 2 méadar amach chun gól. Agus na seo hógeal tá Roisin Byrne agus I ríist siar a hain siad leis an gic agus bara begail an cín beidir a testí na scóraní bhab agus ní mór an náma fácaí beidir gúil seansan seo ceá mór áidirsteach a méal na cóil bullinn sí an polla bullinn sí chula hórtach ní bhfuilinn sin sprioc agus ten sí mú agus ríist tá siad a fannacht Dara scór nach chul fáte fós ag Dara sa glufa seo. Cic amach tóci, hálar a tíhile an fáic, Daniel Caldwell a gail na tró, tí siarí go dtí an neacholaí láir Ciara Durkin agus seach go mó gail amach chuine go duine ríist agus an níorthóidin sin le Eilís Ránain agus nún go dtí Catherine Sullivan go dtí Ciara Durkin, siar go dtí an cúl báide, Laura Brennan, trastan na páirc uair a bháin eilenis ar a tíhile gan fáil, díanaan mó seo, tasín siad don siad hí bháin gan fáil críochtaín siad ar a tíhile gan fáil ar a tíháil, hosna siad a cáin sin ar a tíh seo gan fáil, tá siad hálainna siad a tíhile gan fáil gus siad díanaan náil I drón an tíh seo ríist agus an pás fáite ag Catherine Sullivan. Nis Aoife Gerrity leis an Béal, Catherine a fáilinn íorthóid ar ais, builte núna sin ag go dtí McLaughlin, Fionnuala agus an íorthóid cáte, ceach sí eisí, agus I mar sin héana sin ag Aoife Gerrity I ríist,
Garrity at the Tala, you heard called tickets, Kikamachavisan, and the way to let Kildare Conchal Lanastoilum, be fallen after real Buntaste, Maigh family, the Shohogin, Kildare Lidinunsi, you heard Bultanuna, Elio Tool, the Bull and Fast Noon, the Shohogin Kildare, here Lidinunsi, because here on you heard the Hurts was. Gargan the cool, Martha scoring the test, because another who father Joe, Bankil Dara will chance to score a cup, he will to give Van Law Páirc, Agus Shinny Grace Clifford will sort on saw new Dean, Tugus Takinted, Hildar Valiniana, on right to the rog, will kick his stack and Shaw, kick serious stack on a go, Hildara, chance to go by the Dara score in it. Tom Conshaw, Diedich, son Stua, Agus Harte, Hugveder Degamach. Tá, sin is fuideach tá sí méidirgus fi rávéidirgus fi amach ón gúil stis stúa agus an bheanahógus í na Roisin Byrne. Roisin Byrne, rint cáilteigh Roisin Byrne an tróna seo agus ach sé deise scór áil agus scór chud chlár na scór go Kildare. Í tíocht le bhla tá sí builte eice tá an cáin builte go maice head an drasna an sin an Dara Coolín egg Kildare sa glyfisha agus Roisin Byrne leis an buinte áiritsin. Mar sin an scór hína trídeag an naid an láide dó. Sin mar atá an táthú bhfuil a dhéanana, bead mío tá dhéanana an náthú seo, stoilm go bíad agus tá an táthú dínta. Ag mu dé bálce agus isteach ach tá imithí gan fáilte sí bhí Éireann Murray tá imithí gan fáilte stoilm. She, Erin Marita, and Megan Fall. Shahogin Mioish, the near Jacob and Scotian fought Kildare, Bultanoon, and Chogudis Sir Alley, as Carna Mart. She captain the Fornia, and Stamio, Igera, and Yehocha, and Pursuasidro, a good Tossi, Átha, and Yehochin Glantamach, no Yaramach, and Shahogin, Kildare Lidinun series. Kildare Lidinun see will lane past the horse, past Tukigo, Holland, chance bedidelle, and shaw score, but to go hard, because Shinu Wad Nisar, Agus Shini, Roisin Byrne at east, and Dara Cooley neck in your hele, Agus Slacht Bug Beater, could echlorn the score. He in the 3 dig, and I and Nod 3 Hooley Deglan, edge in the Fornia. And she came out le bullet, and she came out Toki, Agus Shohogan Yahuli Lord, Kira Durkin. Ashkadine cool body, Laura Brennan, a woolen shot, Maigh, Shohogan Mio, Irishta, Galinian Segas, and Yehodinish, Egg Hannery, Pahonikistach, and Baltan, Yehod Kaltaka Marshane, Agus Shohogan Nasa Dooley, Guhildara, Nasal Dooley, Galistach, Shancha Scorek, Bultico Hollaneke, and it's Nastan, like said the Kimmer to Wad, what you saw, the Hugnume the nose, and it's 3 Hooley for Chacobast, Cosadaka, with August, which is the Hidde Hooley, Nishata should Wad, or what to hear. In the 3 dig, ag Mio, Náide Cahad, ag Kildare. Agus Shohogan, Laura Brennan, as she Gikamach, Bukis was a Kira Durkin, Shirkdi Brennan, Nongadi Sirsha Lally, Kira Durkin, agus Shohogan Mio, Yaran Yehod Abdo Machogan Gudane, Kiki Vagustas Boss, kick all in your father's Stas Boss, could you Catherine Sullivan, attached to Lehe, Banisha, Mile Heverel, Swosser. Footfad the park, near her dicket, she tardy nose and shot on near her when near Adakin, here time Maigh Farrelly raw, go Haran she imdod Hildare nose, kicks here on go Hildare. Kicks here talkie, pass contorter tras on the park, my blin she beshi cacolor, Marina Brogus ni Iblin, Martha she grew to Ashen Shaw, egg Maria Cannon, and Van Contorter at Mio. But to know that Kinshaw could be Garrity is Stachan Chowdies, Fonchin Passadash, Garrity, as the head in unit Steve Eder Dig, Macha Pinchi. The will chance to score a cup, well, Tashid, a year a score I blew at Hillsach, you never stick again a cup go forward, she Holland Chinish, a Gelisa Cafferkey. Maigh Heinchen, she Ganchin, agus he fought Inish, Hollig, Hannah Reap, Skiddy in the Shitson, Sheer Heinshitson, the Tain, agus he fought Asher Catherine Sullivan, at East, Ban, Hush down the Wara, Bulton Noon and Chineke, a good ban, Carna Mart, agus Shinny, Finola McLaughlin, is Texas Boss and Shun, Goody, for Stanton, the Quinelton Fellera, Átha, Kikamacha Veson, go Hildare with a one.
Gúlbáil tíochtamach léon ceann seo thógeal is dóilm tá ach ní léana ce léon pas a thuairt tá sí cuairtú duine cín léon pas a thuairt cai síáil siar be ganí mar bhí si ní chuid ráid amach ach ní léana ce léon pas a thuairt bhfuil tá ní si tuairt na Peile tá sí cíine sé ceáta sí cáilte go agus se chugad mó ghilisteach beidir gúil seansa chólaiste méle chóla in seo céadaon si gan go híisiil anna hábhail go ggóilbáireach tá sí go teid Iaslan in sin agus annach hábhail fada go sinnéad breannacha bhí sinnéad bhailte bhí iste ach bhíon cúlbáire ana don lí áard hábhail dínta eice chu sí lábhaile chun fel head Iaslan mar sin scóra letá go bhío chanig se bhtún ón meanna bhfuil líor chuid eice sóí breirtí agus tá sí builte amachchan na seice go dtí Grace Clifford a taistil Grace a bol nún in sin tá me díontas go thug siad ifa Clifford gon Páirc bhí sí gimmar tar cín se chugann si ríist cil Dara agus ní chuid sin seo le Róisín Byrne ní rád i gán sin rial sin puinte álacha sí rád amach chasan rúguríocha tííart chaí agus fóríle chu an ceán áí sin agus fan an scór cúil agus chead a cholín dé ag mó chead a cholín cil Dara agus hartaid trína méid agus fi caiite san na géile sa dáile an seo an ní chuid an an tílín ach tínta go mbean bheo hí san sin céile an ach ifa geiríocht an ní chuid go teach a tílíne agus is kictílíne an go Cill Dara stoile mu ceán seo an réiteúrá go méidir nach cha tá sí caiinle sem muir atáice tá an muirrá go fáil tá an réiteúrá gur fáán agus go le mó an chicsír agus chicsír tá go bheo hís fún díidir an sin tóí siar gotí Catherine Sullivan agus bhfuiltinis gotí fanúla me ghlaachlan steach sa spásach an siad an cáin gotí Hannah Reap ar an cín Hannah Reap a bolún in seo gotí Lisa Cafferty istí mé le chóil Lisa Cafferty ceán áard builteisteach an sin tá an cáin sin go teach go láimh duine go imimeí Cill Dara á bhí sin is cear cúg méidir atá an go bhío simúl ceógus an cáin seo Stoilm go bí marí ceann a thug an ceán Jedivh Jacob. Ní léidir fi réon tu geal líon cheanach ach sí stoilm go bí marí atá tíocht amach le hí ceán seo thógeal. An feiceimid duine thumpó sí i réis ceart tá sí thocrú san áid cearta dosach mar tá muoráile nach chuid sí sucraí san áid cearta eice ní dóilm go tríal sí ní rial sí hena éon tríal sí pas a thuair beidir bulann sí an hena de haslátaí ceán an chuntarteach an cáin go te mú agus fóríil sí na gafa thug an cáin ben bhfuil tí chuúlíí fáice marí cean tá sé chuúlíí fáte eice siúd agus an cúil fáte ag Lisa Cafferty. Tí ceach tóí seachtain Cill Dara a tíhfuil go fáil cecha ríist. Tá níorchuid go teach a tíomhlíine, hálann se go minic nóáíochta go háid faoís ach ní sin ó gúsaí Peile lá na huiireach a tá seo. Tá go teach se chugann mó lá na Páirce an níorchuid an seo ag Hannah Reap, siar chuidann si go dtí Catherine Sullivan, agus tá ardóbar dínta Catherine, siar chuidann sin cáin pí be Ballinis, agus seo chugann mó Cill Dara hir a cossin ní thuasach beirt an lán choúil tá an réiteúir hééis rá bhfuil fáil dínta stin sin ag cúlathe Cill Dara agus kicsír éasca go leor in seo ag mó agus begnach go a haach an rí ganan leis cáin seo a chuile Iaslan mar go me málacht a Tráchtaire a chuin feice mu linn. A sí réití le hín cáin seo thógeal Prapáil chuige a sí builte eice breanann siam sa gúil síán agus tá síán hasú leis níos go seo ceanna le fáte ag cin 16 cúlíní héin an trónúna seo mar sin tá an bharna médaíach ríist cúil agus cholín dé go dtí chead a cholín letá ag Cill Dara. Tí ceach bhd amháin eile le bula ag Anna don lí head a bheith groth in seo inniuh bhí si go éon dat tá airthú a dhéana in seo. Ke a dín nachúnis tá mó stoile mu dín a nachú, ní cim cetá tíochttasteach nó bhfuil thuirta tíochttasteach níl, tá duine cinnta gimecht gan fáil céréanús agus cetá gimecht bhfuil stoile bí Lisa Cafferty tá gimecht gan fáil. Lisa Cafferty gimecht gan fáil
agus feice muid céachsasteach Ballina. Si ceach tóí réanús ag ben Cill Dara an tíim líach tá sí pocís sa mar héananig muoíist agus seo gunn sinnéad cefarcí in seo difur lísa, sinnéad cefarcí nárthosa bhí capítasí ach nárthosa a chatáistíis. Oníor chuid eis le muo Catherine Sullivan, Ciarán Catherine Sullivan leis an Béal, go dtí a captain, siar se lelaí, nún, uair bháin eile, go dtí Ciara Durkin, agus nún písa bag eile, hain sé leis an gáinse, eis sé Ciara Durkin a taistil, Ciara Durkin a bol nún, písa bag eile in seo, agus seo gunn muo, agus a bhaintsin ó láirtla fimí a héin í fa geirtíach, éas go má bhniuh mar tá an feirin tá Cill Dara lá go má, mar a bhí a súlis, ach tá níor chuid an grúti eis, ach go baréanos, grúti eis go má, agus tá cicsír an seo, ach go hir na léhéin gon a fáil. Seo go gniad, ógann go duine, fiola trout. Sir ní mór a feici an go fionach, tá sí hééis sin níor chuid rút bhain sin, ó, tá cicsír an seo go Cill Dara, agus beidir gúil ban Beo, idir blóidin seo, ach ní bannaí murid ferralaí, chud an stíine gon fáil go héasca ach ní tre sin díntain se chaid aice ach tá lárin mórta tá sí sínte ar a tála cóleise le mar atá an bhean chus an bhhar Catherine Sullivan cuimúin imimecht gon fáil agus tá agus cétá tíochttasteach an áit go Beo is dóile go bí Kathleen Henry iachtasteach an seo Athan Henry, tak isteach, agus cicsír go Cill Dara. Ar tá tríú méid nó mar sin fácaí dóilm san an glufa áirithe seo. Tá si sin builte go háard agus builte herid restan agus an cúgiú cúlín Cill Dara agus ríist sí róisín spurn a fuid an ceán áirithe sin. Laura Brennan bhuiid bháin eile le sé gicamach. Go bhío, níiad sanna cúl agus chúlín déag Cill Dara chúlín sin ácans go bhfuil Cill Dara chun cín le trí chúlín déag. Tá díorchuid go teach a tíhfuil an fáirchas le Beo an sic tíomhlín agus tá díorchuid Jacob ina sé ríist do í sin seo go a dtí Kathleen Henry agus Henry taistil agus an díorchuid tuí núnúir a bháin eileice isteach go dtíon cúlbáid a chuann siad an ceán áirithe sin agus seo chugann amach le Beo ríist ógann go duineach freaban díorchuid agus tá siad eis le Cill Dara fa bhrála hab cúla ní bhí sé cúla a gaisin mar tá inimmar léite ag Laura Brennan cúlbáide Beo agus seo chugann amach le Beo ina siúir a bháin eile sinnéad cefarcí hir a measca na gúlaithe an díorchuid tuí dhéiceach cáilte mar sin héin ach go agus seo chugann Cill Dara a ghiile steachtar seansar chúlacha ó builte go híseal anhabhail gúlbáid ríist úir bháin eile ní siad glanta go héiles go thomlan fós síl siad cúla ríist tá sí sáhail cúlbáide Laura Brennan well bhí áhaid sa ní chéile mar a bhí ar báil ag Cill Dara chúl nach tá sí sáhailte chuúir agus chulabáta ag Laura Brennan in réad agus áhuiidir na cúil sin ní ruidir se clufach an just lach níos áide scór ná mar atá. Seo chugann Beo. An ní chuidir eis le Beo bhuiid a bháin eile hir chios Cill Dara an fáirt agus iad gal siaran sé dro an léhéin go fáirt agus an ní chuid le fanóla me ghlachlainn. Fanóla bula nún go dtí Daniel Cadwell agus nún a hain siise an tamil bagaile go dtí bhean le Páirc fa geirtí bhfuil áirtlafa imrí aice ach tí tá rá bhfuil áirtlafa imrí chulagan acu ban na réide agus tá ífa taistil le go fóil a gon sin peasaisteach an sin ach cosint bhádínta ag bean nesa dúlaí bhfuil ibert bhádínta ag héin go Cill Dara I héin agus Róisín Byrne ach tá cicsír an seo go Cill Dara hir an le héin gan Páirc agus an cicsír sin tócí hir an le héin go fáirt tá sí ag Cill Dara ach tá an chaáilte le fád agus tamil máin léon dat a fao sin tá an clufi seo cáilte gobas cáilte le fada fíor lá. Seo go gníad a tíocht amach a réanana sa sin Béal. Ní a go buí bháin eile Daniel Cadwell in sin fáildínta in sin bhean Cill Dara, Lauren Murta, agus cicsír tócí go sciupú ba bhí ála hab cúláil tá na deisina Jacob, hí na deisina Jacob sa dára le ach heasa
Laura Brennan sa mar na bhíl agus seo chugan iráis I le muo an líochuid sin grúte ráis go bus grúte ráis go má agus seo hí fanóla me clochlan taiste le tu go dín passan seo go dína kilo ó Maigh á bulu nún an seo go dí bananta héise íochtasteach an seo sé Maigh Sheridan Maigh steach sa spás an seo beit go bu muo fach an cóla bhfuil fálas hin seo bhfuil puinte acab tá líochuid chuní ráda in sin ag ban muo ciceamach a bheitán go Cill Dara. Tá muid nóméid iste an nám cútih gortaithe agus ciceamach tócí amach go lá na Páirc bistú nuas fáilte muo bhfuir bháinile agus í fáilte Eilís Roin agus Ronain agus búilte nún ag Eilís sin ach ní ruí gaibú amach go mátáis tá seans beidir a béal a chóil seans a chólailinn seo ag muo agus tá cóil sin fáilte gon brí gon éfacht sinnéad Ceafracaí gon brí gon éfacht ag na cosantóiríonn sin sinnéad Ceafracaí leis a gúil sin agus sin ácos in iscúil an Dara cúil fáilte ag muo síntach in éblin se hí coppla seansa Cill Dara chúl ach ní réidir le hub agus hí coppla seansa ag muo dasach ní réidir le hub de cúla áil ach tá péide fáilte acab agus is stoilm go mar sin dó cúdiag in náide cúg is soach a scóra dó cúdiag in náide cúg agus sin ácans go bhfuil séchúlín déagad in na fáin teach gon Cill Dara géir a gin díana na réidir bhí siad bháda Hasisiad an bhád níos sána iad agus a bhád níos láidir agus an taí acab bhád níos sá agus bean muo dain háirna tá I breanú ní Cill Dara go leor ébre le dín acab ach stoilm go le ceansin go teach ní siad amach hes go hilas go thomláin mar siad an chéad chlufa acab ach testó fás olmhór mohob mar cíimna caiisiad casta le bhleach lia agus bhfuil bleach lia muo sgúil siad rééisanta maiad an lá hána tá cicsíar isteach an seo ag Cill Dara inis seansa go protelle beidir a chud an scór agus cadíana siad gan sé meas a réal dís cúl. Is hart lína trí féidir déag amach ní go minic tú tréal siad cúl a chá ní éblin se má charbrób mar steach a rá láh ban muo chun slit líorthút sin agus seo gonne amach le muo cicmhór bad a skipi in sin ag muo agus iad a rinne go duine agus í fáilte sin seo ag sinnéad Ceafracaí a bóla siar in sin agus seo gonne muo a ríist spás acab agus neart spás acab na réide búilte nún in seacab agus seo gonne Maigh Sheridan ríist an líorthút cuníra adacab agus ciceamachatán go Cill Dara. Doile mu ach beidir a clog amúr, mar tá nimmer tíneachtarai go seo gonne Cill Dara. Bhfuil bháin eile suas an síile ag Cill Dara háir a bhfuil an fácinis sé a taiste lehab go léir chéile steach sa spásach ar in siad an ceansin ní éibre síach mar tá nicile ó Maigh hir an sin agus díanaan sí annach sin fádach den réitir gur fáildínta agus ciceamach a bheitán go bhío tóí go scipaí go seo gonne muo a gáilir in donsaí bhfuil bháin eile céimé dúir sin ráite inniuham. Iad a gáilir in donsaí bhfuil bháin eile dó cúdéag a capsúd náide cúg ag Cill Dara ach tá ní chuidir sin seo le Cill Dara ach tá gortú tarlaí álan sin go Daniel Cadwell mhuio agus testó cóléis bháisiúd agus tá sin well tá siad má go maith tíochtasteach ach tá sí tal agus níos sam cén gortú tá go réisteach as dóilem go méidir go mé sí ceach go leor tá átlaf imí ag chuile an acab an trúna sin í léad fi sin nachhfuil agus iad gimmert cóimmert jaas cóimmert chá gimmert na Peil rinne go duine agus a ruíocht ó chéile agus eile ach an gortú hálan sin Daniel Cadwell stoilm na méid sé ráhúchan á ríide tá nimmert leachtarai go seach gonne Cill Dara agus an chicsíar a capsúd bhfuil tú dúna a tíseach an fácinis sé go Lauren Mort agus Lauren Mort a taistil Lauren Mort steach sa spásach in sí ceán an deas ar fad go dtí nesa dúlaí gur ébliú tíiste tríala sí scór ní bhí sí scór tá an cean sin go te mú ar fóréil agus fanan an scór dó a cúdiag ag muo náide cúg ag Cill Dara agus troch lá ag Cill Dara tíocht an seo go muo an tróna seach be sé de fólam Is de fólam lob, ciceamach tócí in sin agus sinné stoilm go neadú dhearnach sétí ag an réiteúir Maigh Farrelly, muo bucach agus bucach gon stró ná réide, ráthóla agus chúchúí déag muo
Chúlín I dtéile le Dara áil í mar an na seansaní Dara chúlach an sin a tíhfuile hí seansaní go má ag Maigh chúl freisin ach well na coolbody in aide go háid láir brinnen na coolbody Maigh rinne sí rintá sáhailtechaí scaháid sa Dara le. Scór deile as Stephenites, Páirc na Stephenites Béal ná an Maigh an an baile bucach. Maigh á chúlagus chúlín déag Cill Dara chúlí. Well, sin an chéad scór sa glufa. Cíceamach ríis gon chúlbáide Anna dun lí bulan nún go hálan fádan leis an gansin can mór míl a hálbult an lán tasach tá sé brenn chéile anna scór fáda ífar ratacin in sin go. Maigh beidir a chólann seo mar í cean gal go fóla go héisiil anna háil ag a gólbáide is hen sin achta sin Dara sean sáil ríiste a gólbáide níl bhfuil sin pastaí go fan siad sin ríistí tá síiste himméile chól. Tá seanta chóla go maií le casa bulann si go hádaí bhfuil si head draslan agus tá si head draslan an dáil tá sé slucí suas an sin slucí suas mar sin héimbe bhfuil seansa faointe builte go hád ag anna gaf nó muide brenn a chéile tá cean sin go hála. Iste fanóla titilíráid bhán ar bhíice méle chólach tá seans beidir scór an seo builte go hád builte head draslan agus cúlí Catherine Sullivan tugan feasisteach an sin seansa scór builte go hád cechu bhfuil cean sin ag fion na clachlainn head draslan cúlín eile an dá. Catherine Sullivan tugan feasisteach an sin seansa scór builte go hád cechu bhfuil cean sin ag fion na clachlainn head draslan cúlín eile an dá. Canan réití leon cean seo bhgil tí mugan stúa stoilm le í be sí stúa na bhfuil sí builte go hálan céad fád sin ná nach cholín fád. Spás go bhena tá stiile héin mar í ganan anna chunteach ar fád cead na sí tugan tín peasisteach tá cólastin seo go héisiil cól ag Maigh anna go builte go hád úla cean se gáil tras na chól ní lá gofa go hálan san ar fadastin sin seansa chól eile ach tá an cean sin builte head draslan iste méle chól maií le hubis ar chóláil builte go héisiil anna háil ag gólbáid ní si glanda go fáil seansaile sáil sí tá sí gníimiiste hin sin tá sé seanspeidir a scór seansa chól ríistí sáhailte ag gólbáid. Gerrití Aoife Gerrití isteach sa spás go dtí cear durcin builte isteach cear durcin bulinn síl maidide trasna bulinn. Ní tíocht le bhla tá sí builte aice tá cean sin builte go maice head an drasna sin an Dara cúlí sí bhfuil éon leon pass a thuirt tá an pass tuí go hálainn seanspeidir eile in seo ar scór builte go hád agus sin bhád níos agus sin éon agus seo chu go neas a dúlaí go chiil Dara neas an dúlaí go leisteach seansa scóra go builte go hálainnice ar in drasna agus it cimar tú bhád níos chu go Maigh go leisteach beidir go seansa chóla leiste méle chól in seo céadíonn sin gan se go híisiil anna hábhail ag gólbáireach tá sí go teir in drasna sí sin builte go hád agus builte head draslan agus an cúgiú cúlín ag Cill Dara sí ríist sí róisín spurnún ag gaiile sin ach ní ruí gaibú amach go mátáis tá seans beidir a béle chól seans ar chóla linn seo ag Maigh agus tá cúil sin fáte gun rí gun